Ku jumpa denganmu. Bukankah ini pernah kutanyakan padamu? Kasih. 你笑啊，你呀，哎呀，窮等你啦，你笑啊來。哎，對走。對走，你想个頭那對走啊？無你細人仔樣，細人仔樣撩𠊎咩？無命無你細人仔，緊係撩撩掠你龍哥啊！恁樣啊，上面講笑啊。Ketika pertama，我毋夠電先。大家幾夠電你笑，你就該死到了。恭喜發財龍！恭喜恭喜恭喜！恭喜新年，新年進步！做實哦！你來恭喜𠊎，𠊎無做成實哦！你恭喜我，𠊎啦，𠊎無做成實哦，對無？早早有做事，早早有做事了。𠊎這無過年啊，麼年都無過，無過年，過難啊。啊，這兜kampung肚這無過年，過難都有哪，過難。這kampung肚這兜兩門大過年，愛山口洋有大過年，愛坤甸有大過年，愛松柏港有大過年，愛桃芳有大過年。你該兜看你阿會歇到，你龍哥歇到个地方，講過年，過難都有哪。該辣哥山口洋歇到一日都還無過年啊！毋會講啊，龍前這山尾這歇到講過年，有个人笑死啊！你話該好笑你啊！這山尾這歇到仰過年。想來鄉親，七親七親來對𠊎走，𠊎當毋係一條狗。想到往擺𠊎還翹个之時，分人看像一堆屎。想來佮人借鐳，借來買米，還無人家借分你。寄來驚自家無本事還佢，因為𠊎阿龍無錢子。想來去巴塱，學當兩个糯米，還無人家學當分你。人生係生到翹，就當多苦，真係走無路。人生係生到翹，就當多苦，每日在娘在床臥肚。想來鄉親，七親七親來對𠊎走，𠊎當毋係一條狗。𠊎種這山椒子，𠊎坐了是有人分人。種這山椒子呢。為了討錢財，𠊎佮吾里哥分開，𠊎个目汁流下所毋開。𠊎看吾里哥噭，吾个面翻開，吾个目汁流下所毋開。薄下日𠊎也會賺有來，𠊎會寄鐳分吾个里哥。吾个里哥就係恁衰過，每日佢跈該伯公該做。你莫笑𠊎啦，該你笑𠊎，該你跈等報仇啊你！你里哥啦，𠊎說你里哥啦，你莫笑𠊎啦。你笑𠊎咧，你家你忒難報仇呢。該𠊎一下山口洋咧，你屋還拆手啊。想來鄉親戚，親戚親來對𠊎走，𠊎當毋係一條狗。𠊎也識該種肥肥東西啦，係𠊎無用力，𠊎全身攏咗咩？𠊎就食奶哦，𠊎食這兜豬肉樣啦。毋怕佢豬肉啊，雞肉都係講無用力啦，無用豬肉，雞肉一隻無用力啦，𠊎食到食到吧，恁呢樣啦。恁呢人啊，莫講豬肉，雞肉一隻都盡呢人啊。這莫講豬肉啦，講豬肉个喪屍食了啊。雞肉一隻，雞肉啊，雞肉，你對雞肉啊，雞肉啊。端會分佢奶到上下，莫講豬肉。無用生力，用壓佢樣咧，𠊎食毋慣。因為自家三清教主，九流三教，加兩下講下，真係差毋多會講到南無法輪个叫个啦。Jadi，自家話變忒啊樣啦，係講無生力起來壓佢啊。Daging mau makan ya long 雞目。雞目，這雞目有強骨啊，兩食个。雞目有骨啊，骨頭啊。你講喊𠊎食雞目樣啦？𠊎坐啥个風險子啊？𠊎坐食个風險子daripada食雞目啊。因為風險子咧，佢無骨來講𠊎啊，係雞目強骨啊，分佢講死啦。𠊎夜中咧，𠊎就想愛食飯了。𠊎種了一大，這種个中秋裡个三毛兩个就愛去食飯了。好。𠊎頭先去吂食飯咯，食酒，做事。𠊎食酒做事啦。30晡暗𠊎做年初一啊，𠊎真真做大頭路哩哈。𠊎毋係搞搞笑笑个，𠊎毋係个意思搞搞笑笑啊。𠊎真真做大頭路啊。該有兩年了解个人了，該把食毋飽餓毋死人，佢又撩人來撩折人，係个真真做大頭鐳人啊，佢無撩人撩折个，30晡暗做年初一，年初一做年初二，一年做到暗啊。該个真真真做大頭鐳个人啊，該都係無真真做大頭鐳个人啊。就這兜狗頭狗腳樣做無兩滴世界，借鐳又用借鐳生死咯。佢好像阿龍親樣个，阿龍親真真做大頭鐳个人啊。佢這个狗頭狗腳，做無兩滴生死。該應該大嘴黑細輪，嘴硬來屙尿樣，嘴硬來啊，樣來淋花呀，啊，發尿硬，發尿硬，做頭鐳樣个。𠊎這兜用个細細鬼仔，細鬼仔樣个。該都毋係真真做大頭鐳人啊，該真真做大頭鐳人毋會樣个。你不你看來無？真真做大頭鐳人，佢每日都有做啊。你毋會講，撩年撩節，包年包節，哎，你不你看來無？該都發尿硬，發尿硬个啦。發淋尿硬个樣啦，發淋尿个啦，發淋尿係無發淋尿？都毋係真真做大頭鐳人啊！該真真做大頭鐳人，佢會搣个菜擔，該菜會擔下來个嘛。啊，真真做大頭鐳人啊，佢擔菜搣下來个。該樣擔菜，佢个毋係做頭鐳人。愛會擔菜人啊，了，會擔菜人啊，該就真真做大頭鐳人了。真真做大頭鐳人啊，叫飯嘛，飯粒還裝會臭，飯粒都還裝會臭。啊，該他們真真做大頭鐳人啊。影響个到。這个真真做大頭鐳人，該佢敢扛拍飯粒个人啊，佢夠驚。啊，該頭真真做大頭鐳人啊。該曉拍飯粒人，該毋係真真做大頭鐳个人，該曉拍飯粒个人呢，啊，該真真做大頭鐳个人了。叫佢做大頭鐳人，佢曉拍飯粒無啊？就佢曉拍飯粒，但係佢毋係真真做大頭鐳人啊。該大路。就該真正做大頭路个人嘛，該大間食飯。該就大哦。就該真正做大頭路个人嘛，佢該大間食飯啊。拍得飯辣啊。落一大缸山椒，啊，這都係真正做大頭路个人啊。落手个啊，驚賣，𠊎落手个，𠊎驚賣。𠊎驚賣落手个啊。這真正做大頭路个人啦，驚賣。𠊎敢搖手个啊。你笑，你都係笑白馬，同阿姑啊，笑賣，恁生氣啊！恁樣就恁生氣了，就恁好笑了。恁樣就恁生氣了，就恁好笑了，就笑到哈哈，滾到日夜笑天光了。該你都，你有啥都毋係真正做大頭路个人啊！啊，真正做大頭路个人啊，啊，你還驚食飯，該大間食飯啊！你都用咖啦棒，咖啦棒14个啊， kali生kali，tambah生tambah个，kurang生kurang个。該飯麵啊，用瓦麵，瓦麵个麵搭到，還用點點滴滴个。你們曉講，你真正做大頭路个人。買東西。山口洋大掃把。你聽啊，真正做大頭路个人，該人啊，叮叮當當啊，鐳落錢啊，該最無300零miliar啊。你做生意啊？你做事分你啊，真正做大頭路个人，一下你變人啊，一叮叮咚咚，叮叮當當啊。你們，啊，有个人啊，有人嘛好个raja Arab啊，佢个有鐳來啊，700零triliun掉若命恁多。700零triliun啊，Raja Arab啊，Dubai啊，Salman Khan啊，Raja Salman啊，落錢个鐳啊，叮叮咚咚啊，若咩食餐飯都還無恁落，又會打你鐳了啊。無買死水母啊，𠊎啊。打你該鐳个，打你無用處哦。𠊎無買有哪算上下啊？用700 triliun拿來，𠊎相信你，相信有手啊。𠊎無哪算。𠊎等佢用，係佢用係佢用高利吧，幾多幾多用啊，𠊎都毋會睬佢啊。Ya udahlah，樣啦，就好了。啊，這就落樣啦。袂殺啊，一萬，一滴半滴樣，三四百miliar吧，𠊎無相干樣啊。仰殺啊，一萬變成三四百miliar吧，無麼相干。𠊎也無講佢korupsi，𠊎也無講佢曉𠊎鐳樣，該細豬仔樣。等下落啊，六七百triliun啊。你問該阿拉伯人有拍飯辣無啊？該阿拉伯人嘛，佢有拍飯辣無？佢有食飯傍咧山椒了無？阿拉伯人啊。你問該阿拉伯人，你去問佢，你問佢樣，你問佢，你有拍飯辣無？佢聽識啊？佢聽識你講麼个啊？該Jokowi、Prabowo啊，你去問佢，仰Pak樣，Bapak ada kai alung chin ka? Bapak ada拍飯辣無樣？Bapak ada seperti alung chin ka? 種山椒鹽个食無樣？佢聽識啊，你相信無啊？就係𠊎个人啊。Apalagi你問佢有食豬肉無？你問佢有食豬肉無樣啦？你敢會打咩？佢有幹嘛？你看這Talib敢講Prabowo嘛？敢講到Megawati嘛？敢講到Jokowi嘛？𠊎敢啊？𠊎敢講Jokowi無拍飯辣啊？佢輸𠊎alung chin啊！Jokowi、Prabowo都無拍飯辣啊！Megawati無拍飯辣，𠊎有拍飯辣个，佢輸𠊎。Tampalak Lip，喊佢Lip年初六去啊！𠊎分佢四個荷蘭薯，兩個老番薯，半個老米，過來八個老綠豆，四公卜米，兩包三包，六包馬沙果，過9噸鹽啊，9噸鹽了無？你毋知罵𠊎貓年初六去啊？你毋Tampalak罵𠊎貓年初六去啊？𠊎分佢隻拉了了啊！你問Tampalak有拍飯辣無啊？佢輸𠊎啊！Tampalak輸𠊎，佢無拍飯辣。係講Tampalak無拍飯辣，你講Tampalak聽，阿龍親講佢大電機鼓，佢無拍飯辣个人。你問佢食生蕉个人無啊？恁樣个kawan，真長个係kawan。𠊎真辣到真長个係。毋辣死。你們有時候講，看𠊎live無真長个係咧，毋係。像樣看來咧，無真長个係，𠊎毋辣死哦。辣咧。苦个飯。𠊎驚買。食茶。你兜恁無用呢，你還有看𠊎live無真長个食啊？你兜咧，恁無用啊！你龍哥，食了飯辣定辣到，還無真長个食啊！恁無用你兜儕咧，恁無用个人啊！你兜恁無用个人啊！你龍哥會辣死啊！還無真長个食，還个笑，還个笑你龍哥啊！愛煮乾。煮乾。煮乾聽袂無，你聽過？你兜電視機，你兜兩萬後聽咧，你後兩萬後你咧用通使。這係啥？Johnny阿峰。你望Tuhan个生世界，你不騙媽媽呢？你𠊎喇叭吧，毋係tempat ibadah。𠊎喇叭，毋係tempat ibadah，毋係rumah Tuhan啊。你講該一兩下咧，你毋係騙百萬人啊，你阿鳳咗你啊。Memang你毋通啊，𠊎喇叭都个rumah Tuhan，你毋通啊，喇叭都gereja。𠊎食山椒辣到會死哦啊！你無檢查𠊎食啊，你頂百萬啊哈！你講个啦，你還叫佢來落兩頭工，不落手啊，七八十粒啊。該Tambala該時，除非該想打个，該配啊，有水咧，佢lalu咧，lalu到咧走啊。Tambala陳雲輝啦，係佢對外啦，不配啊，有水樣咧，配个面去啦。佢lalu都lalu到咧走啊。Makan apa？毋係。Makan apa龍哥？食飯辣傍豬肝湯尾無？飯辣傍豬肝湯尾無？風上海風。你阿風上來了，𠊎愛喊你baptis兩隻山口洋人啊！你阿風上來，𠊎愛喊你baptis兩隻山口洋人。一隻在羊肉个歇到，一隻在石角个歇到。Kalau係講若个Tuhan啊，有分你一隻mandat，你有隻wewenang咧，有隻wewenang，佢menjatuhkan一隻kuasa樣啊，menyadarkan一隻人樣樣啦。你tolong分𠊎个兩隻阿哥啦，𠊎辣哥，𠊎肥哥啦。你tolong bimbing佢去jalan Tuhan了樣啊。你tolong baptis佢樣啊。使到佢毋會一比零樣，大便出，大便出啊樣啊。你無上來理解个講無啊，無接會啊。龍哥，manusia dari mana？對你問𠊎 manusia dari mana？Berarti你上到gereja percuma，你吂曉做隻penginjil。𠊎毋係hina你，你上gereja percuma，你大電子股。你berarti你都比Tambala，比陳雲輝又過矮个人啊。你比Tambala，你陳雲輝有個L个人啊，你毋使愛做hamba Tuhan个人啊。你毋使愛做hamba Tuhan，你毋使愛做隻anak Tuhan啊。就你問若龍哥啦，就你問若龍哥啦。該manusia dari mana樣呢？你比Tampalak有個牙，你比陳雲輝有個牙，你毋使愛上gereja。你，𠊎等下有響啊。這Donald Trump，哦，Donald Trump，佢落𠊎等哪裡來？袂到。Hanya正900零triliun啫。你啊，你Johnny阿峰啊，𠊎毋使愛恭喜新年你。吂知查真喜來你啦，每日去gereja啦。你都毋係hamba Tuhan了。你都，你hamba hantu了，hamba hantu，毋係hamba Tuhan哦。Hantu啊，毋係Tuhan，你變hantu啊。Karena kan樣形，到上gereja个人，佢kan愛知tentang selayaknya，佢一隻hamba Tuhan，佢anak Tuhan个人，佢知佢个asal usul啦。就你問，你gereja个人，你問𠊎若个asal usul，你問若个人類asal usul，berarti若个Alkitab寫到無做个啊。你電子股啊？你也大電子股啊？𠊎毋係講叫啥Alkitab啊，tapi𠊎講你阿峰有你Alkitab啊，無做个啊。你學無做个。你喊若个，你喊若个，無，pendeta，你喊若个，你若个喊麼个pengurus啊，來尋𠊎，都問𠊎會仰講話，𠊎這阿峰啊，大電子股啊。Masa佢上个，佢上个經書个，該个經書个，佢有，該人有khotbah分佢聽，有pendeta，佢會毋知佢就來問𠊎這隻阿龍前963教个人啊。阿龍前係963教个風，你愛講gereja上世，𠊎就較曉。你愛講拜伯公，拜伯公，觀音，也係南無好靈个叫个，𠊎就較知手啊。Berarti selama你去ibadah啦，無，simple phone dari mana？啊，你背食恁強，食恁辣，無手。𠊎食恁辣也係食樣呢。Alkitab dibuat oleh siapa guru? Dia masa kembali naik. Alkitab itu, ya, tidak semua orang bisa membuat. Alkitab itu adalah orang-orang yang mendapatkan wahyu, wahyu dari Tuhan, dia itu adalah orang-orang panggilan. 係講你講Alkitab itu dibuat manusia，你也喊你做開Alkitab分人來看啊。Kalau kamu itu dibilang, ya, Alkitab itu memang ditulis, disampaikan melalui tangan manusia, tetapi tidak semua manusia bisa membuat Alkitab, hanya orang-orang yang mendapatkan sebuah wahyu. Alkitab memang人做个，tapi人嘛無全部人曉做Alkitab啊。Alkitab memang人寫个，dari佢个時候个berapa ratus juta tahun yang lalu, Alkitab itu ditulis dengan tinta emas. Tinta emas melalui tangan manusia. Tangan manusia itu yang menulis, tetapi dia mendapatkan wahyu dari Tuhan. 你知wahyu啊？Wahyu啊，你看wahyu。佢都，你人都摎隻nabi樣形啊，摎隻nabi樣呢。佢係nabi樣啦，摎nabi樣啦。Jadi, sehingga佢都曉menyampaikan一個hal-hal yang baik untuk一個pengajaran樣，pengajaran ataupun一個ajaran di dalam Alkitab樣。Tetapi tidak semua manusia bisa menciptakan一個kitab啊，kalau佢無隻wahyu啊樣。佢無得到這隻wahyu啊。你去搣分𠊎一個Alkitab啊樣，你寫分𠊎一個Alkitab，曉無先啊樣。這個Alkitab kan dari Alidit來。Quran, Injil, Zabur, Taurat, Konghucu。這五樣啊，最先有个，最先有个。自家个有nabi，Konghucu juga有个nabi。這個Konghucu juga有nabi，你莫講salah。Nabi itu bukan hanya Muslim yang mempunyai nabi, ya. Konghucu juga, pendiri Konghucu itu yang disebutlah dengan sosok seorang nabi. 這佢樣有得到wahyu，佢得到隻wahyu的，sehingga佢本日自家曉拜神了。Sehingga會有个符書，會有个太上老君个符，个咧咧樣个呢。啊，該這全部人个得到wahyu，你曉像个太上老君樣無啦？你曉kan？你無个太上老君嘛？叫隻命令，个天命令佢來樣。Di situ, bro. 恁樣𠊎有，你聽kan，恁sederhana kan？𠊎表𠊎盤一下啊。Segala sesuatu係毋係kebetulan嘛，在這隻dunia裡肚，segala sesuatu itu bukan hanya sekedar一個kebetulan嘛。Tetapi這個penelitian，這個penelitian啊，佢teliti到啦，bahwasanya tu，一個partikel啦，這啲partikel啦，這一個partikel mulanya terciptanya langit dan bumi，樣一個benturan啊，一個benturan partikel itu, adanya partikel itu，因為一個benturan yang bertabrakan sehingga ada一個pecahan yang dahsyat，一個pecahan yang dahsyat itu berapa ratus juta tahun yang lalu，樣啊。Gesekan，這個gesekan api berbenturan dia打落去的，爆起這個langit dan bumi。OK，這係無peneliti啦。Peneliti teliti到這樣个masalah。Tetapi該日頭佮月光，siapa yang menciptakan樣啊？Dan juga這人嘛，哪位來樣。有个人，有人，个人講dari个魚變个，你莫搞salah吧，kawan。Peneliti啊，幾千萬年个teliti這世界人哦。Bahkan dari中國，中國27000年中國古語書啊，𠊎都還識讀過。這peneliti讀个書啊，佢hanya一個gambaran樣啊，gambaran這隻嘟樣啊，oleh teh botol。Padahal這mungkin吧，佢意思吧酒樣，佢毋知樣啊。佢hanya看樣啊，hanya sekedar佢个feeling樣啊，feeling啊個。Jadi佢berasumsi佢个pendapat樣啊，menyampaikan佢个pendapat bahwasanya這个，tetapi tidak bisa membuktikan secara這個pembuktian yang nyata hanya這個pendapat saja樣啊。Makanya到今晡日kita usah memperdebatkan這個keberadaan Tuhan。人啊，memperdebatkan這個keberadaan Tuhan。Tetapi係講untuk𠊎吧，simple untuk menjawab。Segala sesuatu ada yang menciptakan dari langit dan bumi, bukan hanya dari這個partikel untuk這個benturan tabrakan gesekan api啊。到這個partikel佢有一個tabrakan，這個asal usul這兜東西會來，其實dari langit dan bumi，其實berserta這個意思。Adanya laut, adanya gunung, adanya cacing, adanya tumbuhan, adanya manusia。這係吂有人之前有動物吧，kawan。Jadi該人會來呢，佢講該人都sekitar 500 juta tahun yang lalu, manusia itu berevolution dari這個猴啊，樣啊。猴變个樣啊。Itu sangat tidak masuk logik bagi𠊎啦。Tidak logika。Tidak logika, tetapi係講menurut這個經書27000年中國古語書啊，這個合到這個raja di atas raja dah, presiden di atas presiden, presiden di atas presiden, raja di atas raja dah. 這個一隻sang pencipta, sang pencipta menguasai alam semestanya. Ketika佢有menciptakan這个langit dan bumi，這个tumbuh-tumbuhan， bahkan水、火、山，這兜各樣動物啊，這各樣動物，佢做分人食个。這動物先來dibandingkan人，同這个地皮，有了地皮，地皮，這兜山，這兜水，這兜海，這兜火，這兜用來手啦。這人嘛，過這鐵，這金、銀、銅、鐵、銀恁樣啊。Sehingga這人呢，這今晡日佢曉尋鐵，sehingga這个人呢，這樣佢曉尋金。這人最尾，最尾untuk menikmati這个hasil樣。這人佢terbentuk个dari一隻泥團，泥團佢泥放一隻roh落去个嘛。Roh dari一隻喊無雲塔樣，雲塔都喊無roh，menghidupkan這个manusia樣。像愛來講，dari一開這个，該時候Nabi Nuh个啦，啊，自家都講咯，這世界都，自家都keturunan dari Nuh个啦，那Nuh个啦，Nabi Nuh啊。啊，這都喊做佢个經書个樣。特別个人會有恁多樣个樣。人會有恁多樣，有每個人，有麼人，麼人，麼人恁多樣个。該啲啊，該啲你聽，這都喊無變一個kelainan genetik个樣。Kelainan genetik啊。人嘛會變嘛，你相信無？人嘛會變臭啊！有幾多久，幾多久啊，佢會變忒哦。Bahkan dari皮膚會變臭。Jadi該時候peradaban啊，樣个啦，毋係untuk今晡日个。毋係untuk分今晡日个，untuk該時候个peradaban啊。該人嘛會變忒。係講該部分个peneliti，該人都dari魚變个。該魚啊，所以這下kan，會有講到ikan duyung个樣啊。這个ikan duyung，到今晡日个都還有。佢有一隻，佢有隻骨頭，有隻kesamaan个。佮人个樣，佮人都有个kesamaan，無佢个背囊骨一樣个樣。該peneliti，teliti到，人都有到dari魚變，魚上領，魚上領，佢evolusi啊，evolusi佢曉變一隻人个樣啊。啊，該都喊無，佢个peneliti。像講untuk後變人juga一個evolusi 500 juta tahun，樣ada berapa tahun, berapa ratus juta tahun，變一隻人樣。Tapi該猴个命呢，這動物个命呢，食最長个係selain dari龜个啦，都無了。Selain dari龜啊，該龜啊，該dinosaurus punah忒哦，該龜都還有啊。該penyu啊，penyu都這下都還有啊。該時佢講8 juta年哦，該龜啊。講500 juta，500 juta年了，到這下都還有啊。佢都毋會punah啦。這dinosaurus aja啦，punah就啊，最耐命就龜啊。最耐命个啦，這個龜毋會死啊。你看到人，𠊎就講毋愛恁樣，𠊎毋愛恁樣。𠊎 hanya sekadar看下過，看下過，看下過樣啦。像照該27000年中國古語書咧，這個bumi吧，全部都ditutupi一隻kegelapan恁樣，一隻kegelapan。佢無一個terang恁樣，無一個terang，無一隻terang恁樣。Ditutupi, diselimuti dengan一個kegelapan恁樣。係講，照該27000年中國古語書啊。你有啥識聽哦？毋識聽啊？係你个versi dari落尾个吧？你落尾个來，尾个peneliti，佢講緊來恁樣。你看partikel恁樣。係講你dari food个地聽下來，又beda了。你个天地從未來dari如來佛祖來个樣。啊，jadi佢各儕各儕versi。Sesungguhnya kita hanya memberikan一個keterangan, tetapi毋曉分一個bukti樣。毋曉分一個bukti樣。Keterangan。這個keterangan menurut這個analisis，analisis itu hanya gitu。這個analisis itu hanya sekadar lo一個講kira-kira樣啊，一個kira-kira beginilah樣啊terjadinya樣。Jadi，該一部分个事，佢juga kira-kira啊。你个teliti, penelitian，佮佢个perkiraan都berbeda樣啊。佢乜無共下，而且到你今晡日來啦。所以你都大profesor，佮你都大profesor，佮你都个pengamat啊。Profesor，佮你都pengamat，佮你都个ahli Taurat，佮你都ahli agama啦。Bahkan disaksikan, disaksikan，你都大mahasiswa，無打無酒，mati。無龍無打背，背打背，背水，背水背，無打無水，無水背，mati無龍，仰般無打無水背，mati無龍。恁多人毋分明sebetulnya。恁多人sebetulnya佢hanya曉講untuk佢个dasar。佢毋曉知佢个inti。像𠊎講，知佢个dasar。到該rahasia Tuhan分你知吧。Berarti人嘛，人都有隻mandat哦，種啊，有隻mandat diberikan kuasa了，種啊。Berarti佢都變一隻wakil Tuhan了，種啊。到rahasia Tuhan曉分人知啦，berarti佢都一隻wakil Tuhan了。啊，像該Nabi Nuh樣啦。你啊，佢个船kan大東當放咯。Jadi係講該幾百年前个時候，berarti佢kan得到wahyu个人，啊，佢隻wahyu个人，佢隻wahyu个人，sehingga話，這个sang pencipta呢，sang pencipta menciptakan alam semesta, langit dan bumi beserta isinya maupun manusia樣啊。最sempurna，你叫啥biasa講人無sempurna，tetapi dilahirkan, diciptakan makhluk hidup，自家kan makhluk juga, makhluk hidup ada. Makhluk hidup yang paling sempurna, bagian dari diciptakan dari Tuhan adalah manusia。到尾該兜動物會曉講話呢，到尾人會曉講話。係講無該个，無有隻kuasa樣，無有這隻kuasa yang memberikan一个kuasa。到尾人會曉講話，padahal該動物kan恁多樣。Baca komen tu salah-salah mece mace mace了botak. Me botak. Me. Mati mo. Me. Tak mo mo cui. Baik, mati molung. Me. Nga HP ba pau chiu, me, ngai ba me ko mo pun si tu nya komentar. Ai, ngai pun si tu nya komentar nya. Tu chok chok wa. Ka nya mo kai yang. Dikarenakan nga HP ba mian chiu ah. Ning ti siong sin mo nga HP mian chiu tu han yo jung ah. Nga HP dah pau chiu ah, dah melebihi dari retak 1000 ah. Cak fo kai bunyi kan dari nilai hak lagi kon nga HP. Ni bai han yo kon ke si. Apalagi ki kon aja kon mesti lah. Badi ke ke mu chu ah, ke mu chu ah, pi ngai dah. Badi ki ko cha, ke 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 ajaman. Lia mau kit nyin kan. Mungkin anak pun nyi nga HP na ijung na nyi mo pun si cit ah. Nyi si siong sin mo. Nyi eng ti siong sin ka eng siong sin. Tetapi nyi loi deu dia ngai du nyi tetap nyo hak lo liao. Nga HP ba mian chiu ah. Mungkin nyi akai kon alai, HP ke kamera li me pau do. Ke li ti melebihi dari 1000 ah. Mungkin nyi eng ti ke ti kon cit mong kiang cak kiang nyi kon ya. Kiang cak kiang nyi kon. Aliu ya kiang. Lek dikarenakan ki chok han, nyi kan kon mo mai to, ke retakan. Karena ki chok han yang na. Mungkin bai kon do. Ke retakan na, kong 千千萬萬。千千萬萬啊！𠊎毋係講騙你个。從佢行上去，你komentar了啊，佢毋係電腦，佢个pecahan个啲啊，𠊎都吐血。𠊎都吐血。𠊎喊六哥，六哥，看你阿隻龍，看你啊，六哥，ininya，啊，從佢行上去，𠊎都看毋識到啊。𠊎看行上去樣啦，行上去樣啦，啊，𠊎樣看，看佢个posisi樣格格樣啦。Botak, botak bocil, bai mati, bai mati molung啊樣啦啊，你啊，佢行上去都看毋識到。像佢啊，你啲吧，係講佢，都个包裡裡面面裡裡啦。佢个屎吧，樣割開割開割開割開割開樣啊。Tapi𠊎還本事gabung落去个屎。Gabung去吐樣啊。係佢大下裡吧，看毋清。𠊎毋係講啊，HP吧包面抽了。要不你个dari人kan，又來个哩，哎，人家HP包面抽。包面抽佢喊𠊎个朋友來問，个朋友講100個錢，𠊎問你吧，300零千。Tapi个朋友啊，毋知買啥，𠊎就講毋知。好啦，𠊎 Salah, meceh, maceh-maceh, baca。啊，像佢上來這，𠊎都看識到。講，哈哈，哈哈，講baca komen，baca，baca komen itu salah, maceh-maceh, 了botak啊，這啊，佢上來這當過這𠊎看識到啊。Nya komen lo mau paksa。乜係佢這底下這啊，佢這底下這，因為佢底下這爆最凶个嘛，爆最凶就係佢底下這，佢當過啊，佢行上這到這當過這都毋會了。所以講啊，佢山底下這，佢用割忒割忒割忒，佢komentar佢拿割忒割忒割忒。佢毋係顛倒，顛倒，顛倒該毋係若komentar斷絕哇，tapi佢顛倒layar割忒啦。Jadi，你想啊，該A个N樣呢？該U个摎O樣呢，佢用斷絕、斷絕、斷絕、斷絕，看毋識。所以講啊，𠊎嘛等佢上當過𠊎好吐。係佢喊底下這个，像這底下這个，佢就三個pilihan。恭喜發財啊！有兜吐到，有兜吐毋到，樣形嘛？啊，樣mungkin你這下看到哈。會看到。Tapi這下走去，會寄隻HP肚來啊。會補啊，佢包个。Mungkin樣錯，𠊎看毋識。Ada佢有一個pantulan，pantulan cahaya，一個layar樣啦。啊，這就先做好人了咩？該食齋食咯，食齋食个，係無？Isoplus，啊，這有比較食得哦，到時係有夾得哦。這食落你叫得哦，係嘛？有食了，講有食了，用个，這个食了个裝白酒，這酒都有滴滴，也有一杯啊。這種酒，這種酒啊，毋會薄煙。正个人家講咧，正个𠊎尋，𠊎生得，又生得bertentangan。Menurut係講menurut menurut dari一隻，應該講差毋多，差毋多，差毋多這一部分人，佢doktor ataupun profesor樣啦。上下个人个講樣形，自家識个東西，kadangkala都會變一個racun mengendap di dalam tubuh樣个。Yang mana講racun yang mengendap dalam tubuh樣。Jadi, hal-hal yang tidak baik untuk kamu konsumsi akan menyebabkan umur kamu itu lebih pendek yang ada. Dikarenakan kamu mengkonsumsi ataupun yang kamu konsumsi barang-barang yang tidak sehat yang ada. 你們講到，像老酒樣kan，老酒樣kan。老酒sih sebetulnya itu barang yang juga tidak sehat. Merusak badan ini講啦。恁多人juga食酒食死忒樣。Tetapi bagi𠊎都，bagi𠊎樣呢，係講untuk來𠊎看，segala sesuatu itu berdasarkan dari jejak hidup dan mati seseorang itu berdasarkan dari jejak kuasa Tuhan樣啊。Jika Tuhan ingin mencabut nyawa kamu, walaupun kamu tidak minum, kamu tidak pernah berjudi, bergadang, mungkin besok kamu bisa mati樣啊。Padahal你嘛識个吧？Dari yang kamu konsumsi itu boleh dikatakan empat sehat lima sempurna yang ada. Tetapi kalau Tuhan sudah berkehendak lain, diperiksa di dokter, diperiksa di mana pun, kamu mempunyai badan yang paling sehat, tidak ada tandingannya. Bahkan penyakit kronis ataupun jantung ataupun darah tinggi, diabetes, semuanya tidak ada. Segala yang dari ginjal, pankreas, jantung, semuanya, dan otak, semuanya bagus semua kan. Tapi啥佢敢死忒早早啊，padahal佢無食酒。Jadi，一隻人啊，毋使有bangga untuk自家今晡日个kehidupan。Kalau Tuhan sudah berkehendak lain untuk mencabut nyawa seseorang, Dia tidak akan memandang waktu seberapa buruknya, baiknya seseorang itu. Kalau besok mati, kau tetap mati ya, mana? 早早你死，你tetap死，你好先莫講apa ya。今晡日𠊎未食了酒，早早𠊎死吧，berarti apa? Memang udah ajalnya nyo。Lagian个人吧，有兜學生啊，个mahasiswa，佢都無病無痛，無食酒，無啵煙，無去嫖，無去賭，佢睡目aja tu. Waktunya teratur, waktunya teratur. Sehingga佢都最相信个。Karena佢讀這書，佢讀這書个人。Ketika人个東西，organ tubuh ini memang butuh istirahat, ya, butuh istirahat. Di atas jam 9, badan ini imun jika一隻人个，自家一隻人个imun dalam tubuh ataupun ion dalam tubuh, dari个水、个力、个火、个風，自家係kandung到，恁多隻elemen樣形啊，會melemah樣，會melemah。有一部分人，佢menjalankan這个書个人樣呢，menjalankan這个書，讀這書个人，bahwasanya佢都愛mendisiplinkan supaya這个busin曉terserap到。這个busin曉terserap到energi yang bercukupan aja, bercukupan mengisi一路一開始个mengisi這个baterai樣啊，這个energi吧，memulihkan這个energi supaya itu tetap sehat aja啊。Jadi，佢都selalu menjalankan這種形个，這種形个，這種形个kehidupan，agar佢曉食到吧，曉長命。該火啊，該pemabuk啊，pemabuk，佢路仔睡，佢路仔睡2點3點，該行上行下，毋知為該搞吵人，佢搞吵人。吂講過佢會先食啦，吂講過佢會先食。這驚加驚這人嘛，mungkin嘛。有兜啊，佢會先食了，padahal佢無食酒。佢無食酒。Bahkan，係講untuk拿來pelajari。自家berhubungan badan aja dah。會memendekkan自家个umur啊，你相信無？係講untuk做一个pelajaran。自家搏一條煙aja。佢曉pendekkan自家个umur吧，1 detik个樣，用detik个啦，1 detik个。自家食一口酒aja，曉memendekkan自家个umur吧，1 menit。Yang mana? 1 detik, 1 menit kan berbeda. 1 detik yang tik kan, 1 detik. 搏一條煙呢，memendekkan umur kita 1 detik kan. Jadi一日吧，kalau一日你搏出三包煙，三包煙呢，你算佢aja。Kalau係你搏Surya kan 16條。該16條呢？該16條啊，kali下32，16 16 32，32 tambah下，tambah ka 16，berarti 48，你想呢？Berarti melebihi本半隻點鐘个，ya。該peneliti kan恁樣teliti到。Tetapi該無食酒、無搏煙个人，佢無一隻serangan jantung，都會生佢會死啊，都會生佢會死樣个。Jadi saya樣形講，這个傷痛啊，kita tidak perlu harus bangga. Tidak harus bangga. Pada kekayaan kita, kita juga tidak harus merasa diri kita ini terlalu menjadikan tekanan dari kekurangan kita, yang mana. Jadi kita menjalani hidup ini, menjalani hidup untuk menikmati, kalau diri kamu itu mempunyai rezeki, itulah rezeki kamu, syukuri yang hari ini. Kalau hari ini kamu susah, mungkin besok Tuhan itu berencana lain untuk diri kamu. Jadi kayak cobaan ada. Begitu juga,你嘛毋使要試著你身體恁凶恁強。Kalau Tuhan berkehendak lain, mungkin saujanya apa yang kamu kumpulkan dalam 100 juta tahun ataupun ribuan tahun, itu akan hilang sekejap mata，你相信無？正𠊎相信著个。Hidup ini bukan hanya dari sebuah kepandaian dari kita. Segala sesuatu itu ada campur tangan itu dari Tuhan. Karena自家嘛，從你kan喊到一隻iman，一隻keimanan樣。該恁多人，恁多人hanya曉講iman，佢曉去beribadah，曉拜觀音，佢曉去拜伯公，佢曉上神堂，tapi一隻keimanan嘛mungkin佢吂知个。Kalau你問𠊎，𠊎知𠊎tempat哪位啊？你問𠊎，𠊎知𠊎tempat哪位个啊？都無用，無打龍，係爛死過。從耶穌，耶穌啊，你都一隻pengkhianat，pengkhianat个人啊。Pengkhianat untuk一個pembodohan啊，pembodohan untuk membohongi anak istrinya. Jadi，這下，你都hanya sebagai Muslim，Muslim KTP aja. Muslim KTP, tetapi kamu itu membohongi anak istri kamu aja ngene. 你一隻pendusta agama个人啊。耶穌嘛一隻pendusta agama个人啊。該melebihi dari一隻pendusta樣啦。你都隻manusia yang munafik樣啊。仰般講你manusia munafik？Jadi，像misalkan你帶若番婆去行樣kan，去行，lalu你看到該人家，該日食隻麵，karena你kan帶若番婆去行，帶若番婆去行，你帶若番婆去行啊，你隻隻皮有水了，你隻隻皮有水，皮皮有了。隻隻MP空了。Ketika係講若番婆無跈你行啊，mungkin你落去見隻麵店，仰般該豬肉，該豬肉你放落這兜房个，該你係忒分munafik个人無？你係munafik無？你係一隻pengkhianat無？𠊎講你。Jadi，一個kebohongan啊，lebih baik kita berterus terang daripada membohongi anak istri. 像你吧，恁會騙人个人，耶穌。你吧，毋需要講𠊎聽。Tetapi𠊎講你聽吧，你就你有騙若番婆細伙無？你自家正知吧？你問到𠊎阿龍親加零加零無？𠊎啦，𠊎本事看穿人啊。你無弄𠊎一隻酒仙。等驚我送𠊎，等驚啊。Makanya 𠊎先等驚啊，兩人知kan，兩人知𠊎真正麼儕人啊。你dibandingkan該兜啦，該兜个有一部分，該兜个，該兜人啦， Mualaf dah, mualaf dah berbeda, wah. Mualaf itu orang-orang yang menjalankan, sesungguhnya dia menjalankan 一個 kepercayaan itu mendalami ya. Tapi 你把 KTP 你啊，你都落一個 Muslim，你hanya改資料，你 KTP 人啊。你 bukan kaleng-kaleng, tapi bodoh. Makanya像𠊎做你也送樣啦。從年初一𠊎不 langsung聽過年啊。𠊎敢敢講，𠊎老婆聽你聽𠊎嘛。像你也聽你老婆，tapi你還係食豬肉啊，berarti你kan隻pengkhianat个人。你都 secara tidak langsung ada, kamu itu membodohi diri kamu sendiri. Secara tidak langsung itu, kamu itu membohongi diri kamu sendiri, ya. 你呢有隻 prinsip 咯。𠊎搞隻番人，你聽𠊎無啊？𠊎愛佮你 berkeras 啊，懂無？𠊎愛佮你 berkeras，𠊎教你，好嘢。好多人教番人愛落水餃啊，tapi𠊎教番人𠊎毋使落水餃啊。教番人都愛 dilupakan 啊，佢隻愛啊，你問佢隻愛吧，佢隻愛啊，愛 dilupakan。該開經書 sebetulnya 嘛，佢 ajaran 毋會毋對，佢人毋對啊，佢人毋對，忒分，忒分樣个 mabuk，忒分 mabuk 過頭啦，比𠊎食酒又過醉个樣。係講毋係樣形个 alur cerita 个，送啦。今晡日吧，你 KTP 使出來你，你看你名有安到 Muhammad，無係講無安到 Muhammad 个，alur 个頭人來剁个。Cuman 你吧，你一隻阿叔啊啦，你無本事像𠊎龍親樣个啦。你強講，你毋敢佮該个大家 berdebat。你敢上 pengadilan 無？你敢上 meja hijau 無？𠊎敢啊！𠊎落水餃，𠊎敢坐去啊！𠊎落水餃个頭髮，𠊎敢出油啊！出油𠊎毋係出沙拉油啊！等𠊎出沙拉油，𠊎佮該 Arab 運得啊，該 Arab 運得啊。Mungkin 話一日𠊎賣个油啊，講千把个啦，樣啊！𠊎出油坐到翹啊，無買落水餃，𠊎坐到翹。𠊎曉untuk bertanggung jawab saja, tetapi dijalankan dengan masing-masing, nah. 你搞類東西，敢做得拍殺人？搞類東西，做得拍殺人？搞類東西吧，搞類東西，佢就隻 jodoh，可以 disatukan, dijalankan masing-masing，毋會做麼个。所以耶穌kan恁munafik个人，恁munafik itu騙若番婆，騙若細婆。𠊎食落了水餃，𠊎一樣樣買五个老豬肉，𠊎無開煮啊！你敢無阿叔？你敢煮啊？𠊎敢煮啊！𠊎老婆毋會食，毋會做麼个；𠊎細婆毋會食，毋會做麼个；𠊎家食啊！𠊎食酒啊！𠊎往擺了緊啊！𠊎滷落水餃啊！中國水餃可以徛香，你相信無？中國水餃可以食酒，你相信無？你聽到會會搞，ketika自家落搞啊，自家吧，一隻kepercayaan啊，自家有隻kepercayaan啊，自家hanya落搞啊，毋係聽佢个，自家可以聽佢agama，自家个無做个人。Boleh kita beragama, kita tidak boleh menjadi佢个unsa negara。 Saya nggak ada Muhammad ni. Ni botak long potong pala, oke, makan. Mungkin, oke, saya sekarang makin, mai makin saya keu he mai makin saya keu。這講若个名啊，tetap分佢改變下啦。會講無Muhammad，tetap有bin啊。佢無Muhammad，tetap有bin啊，有隻binti樣形啊。你騙人到。你名呢，佢無落隻binti啊。Naikin saya。啊，𠊎naikin你，𠊎naikin你。你langsung敢拿出你KTP來無樣啊？可以啊，可以。會上等啊。像你愛請豬雞樣个兩萬後驚，你不理講來無？像你愛請豬雞，世界哪努子樣个啦？你愛天羅子，天羅子樣啦？你愛上來，𠊎都愛喊你个上啊！𠊎都頂下了啊！係講你無上來，𠊎頂下，𠊎就會出了啊！會出鳥了，會出鳥个意思啊！啊！𠊎分你上啊！𠊎分你上啦！你去翻出下，翻到上樣啊！翻出下，翻到上。今晡日就講𠊎驚分你上啊，你這擺就驚。𠊎接著你話，你翻機kamera來个，朋友上，你有上你HP翻，你還上到阿公買个百個條HP分你聽下。朋友。朋友啊，送，朋友送啊。你哪？啊。你愛洗清楚該子啦，啊，來啊，來啊。啊，來啊。Jadi，𠊎講个會salah無哪送？喂。Hello。Hello。Hello。毋敢講話，你驚你老婆嘛，咪毋敢跟對，在位拉扯同佢講話啊。Janji berapa kembali naik? Long ni janji berapa? 你毋係電子啊，你都讀無書个，你仰講anggap𠊎講𠊎電子啊？你都讀無書个，你仰講你電子啊啦？因為sebenarnya話，毋係𠊎賣電子啊。你無本事對𠊎人啦，你仰講𠊎電子啊？你啊，你去立出分𠊎看，像𠊎阿龍親樣講，分你本事無先樣。Berarti啊，這兜在這兜啊，一個咧，一個hal-hal yang tidak bisa dipungkiri咧，一個hal-hal yang tidak bisa dipungkiri咧。Sesungguhnya嘛，該hanya komentar个人啊，佢無有隻mental恁形个人。愛mental形个人啊，真正像𠊎樣形个人啊，mental形个人啊。Tulang baja dia, otot, tulang besi啊, tulang besi, otot baja, urat kawat啊,樣本事啊。你毋係karena自家講自家都恁熟个嘛。好多人hanya曉komentar，tapi佢無本事立出來樣形啊，membicarakan tentang一隻fakta樣。Tulang besi啊，otot baja, urat kawat啊。𠊎biasa𠊎恁研究恁多，這在這FB裡底啊。Kalau hanya曉kritik-kritik樣呢，kritik dia。Tapi你今晡日个kritik个人，你bagi𠊎這錯多了。𠊎看微部分人呢，像个阿叔樣呢，佢kritik𠊎1000年啊，𠊎都bagi𠊎都大電子股啊，你相信無啊？該佢都biasa，愛裝粉絲啊，愛裝粉絲啊。佢kan biasa講10點半、9點，佢開个店kan，賣siap sokma，sokma你咧，centong air啊，賣siap sokma，過三條出腳步，還有賣个Palembang，Palembang皮桶，四五份，過个尖頭七八隻，還有賣面盆兩三隻，還有賣這兜baju koko、肚腩鉤，還有賣，pokoknya這兜pecah belah呐，賣兩三隻，个厝都用个terpal pelangi做个，用个pralon做个厝啊。佢个開店，開到半11、2點，做到肚屎飢，轉去食飯。都係分佢老婆罵。阿叔咧，𠊎講阿叔。店賺忒多啊，賺忒多咧，轉去就裝粉絲啊。都係分佢老婆罵。Eh, ya, mau apa kau? Mau makan dulu, gitu. Itu pakaian tu belum cuci, gitu. Masa mau makan dulu, gitu. 又係洗衫褲啊。佢想啊，放落愛貓，放落愛隻貓，洗衫褲機个，佢老婆啊，jangan pakai mesin cuci, listrik mahal, ya. 係咪又放下semen个索？佢都噴啊，都噴，噴啊，嘣嘣啊，噴个轉去啊。有定个番婆罵，berisik ya, saya mau tidur ya. Sikat pelan-pelan ya. Nama一夜洗衫褲洗到天光啊！一夜洗衫褲洗到天光啊！還有叫哈？洗衫褲啊！該飯啊呀！除了个尿屎都還過多啊，除了恁大團个啦，食落去啊！食了了，還愛个kaki lima愛睡啊！該个老婆無湊佢幫搏，佢無幫搏啊！啊，鬆啊啦！Makanya saya，食apa，看到佢吧，恁大個juga。都係講一下Idul Fitri，講Pak, ndak pergi ambil daging kurban nggak? Jadi Idul Fitri kan恁多人劏牛肉，劏羊啊， Bawalah anak-anak, ya, pergi ambil daging kurban, gitu. Kan bisa untuk jual ke pasar, gitu. 佢帶50-60隻細貨仔去啊。佢撿个牛肉，撿个六七個籠包啊，又拿去巴剎愛賣，賣到該鐳啊，拿轉去啊。阿松就hanya得兩條Suria仔啊。阿松啊，得兩條Suria去，佢老婆拿到該鐳叫大貼啊，真大貼。佢就得兩條Suria。來報。清楚个。該朋友家去該，你去問山道阿公敢去該拜年嘛？去該拜年，佢講有過年啊？佢無過年。該朋友家肚屎渴，肚屎渴到會死啊！去該屋下，毋知幾久啊，咖啡也無出，水也無出啊！佢嘛會喳喳講，講佢白糖臭臭个哇，佢白糖臭了，佢又講佢咖啡粉臭了。佢又去該，佢老婆討鐳，佢老婆分佢5000盾，佢買3000盾咖啡粉，買2000盾白糖。那就係朋友家會來有三儕，一杯來退三儕分啊。你一個樣啊，送送人亡个。該樣形話，你坐死一個樣。恁樣做人啊，你死一個樣。因為撞點，到先頭一10點就撞，撞到臨天光3點。撞3點到司機一下轉屋下，又還係先洗衫褲，洗了衫褲又還係咪布，咪了布又還係燙衫褲，燙衫褲又係佮老婆撚腳了啊，撚了腳無打緊啊。撚了腳無打緊啊。Kalau itu sepatu mami, besok mami mau pergi aerobik ya. Pergi olahraga ya. 有用啊，你買个一出出金金个sepatu。真棒哦！哦，你比Tampalak有個死啊，你比Tampalak有個死啊，你。你坐轉搖位你啊，轉搖位的，喂，我是出我喂，吧嘛，無食豬肉吧，喂，我是出不攏係哇？該阿松，阿松。一出門啊，這買年房了，好送人亡个。一出門啊，尋朋友家，最多个褲袋袋个鐳才8000盾啊，8000盾啊，爭5000盾。該往擺尋个順利了，个順利了相打个，愛顧了相打呀。咪偷偷食酒了啊！阿叔咪去愛顧食酒了，食了酒了嘛，該香花水了。佢裡頭，該香花水Casablanca，攪到對食酒落去啊！攪到啊，佢得噴酒落去，該阿嘟對食酒落去啊！佢驚佢老婆騙佢抽酒妹啊！無擺阿叔恁有食酒，佢佮愛顧了啊，順利了啊，食了酒佢就問啊，啊，你兜儕朋友家朋友家有香花水無呀？啊，該兜佢講有呀，該兜買个無，𠊎衫褲買試到恁無啊，買你錢噴佢嘴去啊，佢驚佢老婆騙佢酒妹啊。就佢老婆，佢老婆騙落去抽酒妹啦。佢一夜分佢老婆騙白馬騙到天光啊！清楚个阿叔，一夜騙到天光啊！騙到天光嘛，喊佢該子睡了嘛。等把他買一隻票天光嘛，把該接下來。把3日無食飯了啊！把3日無食飯。每日都重點。一年佢用出來工人，這麼大perusahaan無用恁多工人啊，佢開隻細店子，丟丟間啊，丟丟間，佢面前个3米得板，到佢後尾有啲樣樣線起來，佢屋樣線樣亂樣起來，到後尾才賰半米得啊，半米得做一隻細水間子。一年到暗了，比較大perusahaan咧，大perusahaan無用恁多工人，佢用3萬零隻工人啊，一年到暗。有兜用15日，有兜用10日，當10日，佢開除佢啊，佢驚還工錢啊，佢驚還个工錢啊。Asal一下Idul Fitri，吂Idul Fitri，哇，盡喊啊，喊三四十隻咧，一隻日啊。一下Idul Fitri，分佢開除手咯。買工錢無辦，買THR都無得啊。所以阿松跟人家被安佢說佢日本狗，係樣哦。真正係太暗淡。啊，像你係大電子股啊，你大電子股啦，叫真正係太暗淡啊，真正係太暗淡。𠊎無膽呢，𠊎無膽，𠊎兩萬條力，你係大電子股啊？𠊎無隻樣个膽，𠊎兩萬敢樣講買電子股。𠊎識𠊎有樣个膽，𠊎敢。你信電子啊，你信𠊎啊？你這係麼个暗淡啊？𠊎無樣个膽，𠊎敢立了啊，你啊。像𠊎講到阿松無樣無隻，佢做少做，佢做過polisi咯。佢做tuntut𠊎咯哈。𠊎再講到阿松有樣个人走啊，佢毋敢上啊立。這memang有樣个。該2024年了啦。阿松跟轉unit，轉該个搖位運殺啊，轉該搖位，轉該四運殺。該乜大年大節咯哈，佢跟帶个番婆轉。哇，把北極帶轉到帶北極了哇，帶北極著沙龍了哇，著沙龍，著沙龍了。Baju koko了，baju koko了，著恁轉了，你笑死講。Lembayan啊，係啊，該地方kan，阿松地方kan，kasih Lembayan。係，有樣个咩？咩？有樣个，阿松个地方kan，Lembayan nanti。Waktu 2025年，你會笑死講。哇！該个長面佬，該个叔妹，講个叔妹聽哦，哈，帶个番婆轉哦。轉个意思，轉搖位啊，kasih運殺。阿松个kampung kan，Lembayan nanti。佢去轉个下時，哇，摎四比東啊嘛，你知四比東，𠊎毋係做一片，四比東。哇，該北極帶呐，上過去呢，該上過北極帶，baju koko了哇，著很。把沙龍圍很了哇。尾陣時，轉到佢屋下，轉到佢屋下啦，緊暗了。佢先叩門了，佢先assalamualaikum樣啦，assalamualaikum樣啦。佢爸應佢，𠊎無來管你啥念樣。阿叔个，阿叔个至少佢緊吂曉講，吂曉講番話時。叫阿沙來，阿沙來，無來管樣。叫阿沙來，阿沙來，無來管樣啦。佢爸應啊佢。𠊎無來管你啥念樣啦。Jadi，儕講無，阿沙來無來管啊啦。𠊎無來管你啥念樣啊。沒有。Jadi，美國過年咯，35夜。35夜，跟全部跟个啲貓。佢跟有帶个老婆轉。阿叔有帶个老婆轉。Jadi，个老婆跟，个老婆跟佢講，講爸講， itu belum disembelih ya, jangan, ndak disembelih ya, jangan ya. 好像該个跟毋做得，毋做得意思講咯，無愛sembelih啦，sembelih都愛baca樣啦，意思講，割啊該驚都愛吐樣啦，係baca買東西，買東西樣啦。你啲阿叔啊啦，阿叔佢敢去買隻新木馬，新木馬，新木馬佢敢落去探空下，探空下肚个啊，个十個啊，十個个爸啦，个爸敢喊佢共下食樣个啦。喊佢共下食，佢就係探空下肚个十個，該配佢分个爸打哦呐，分个爸對，分个爸打，到這下佢會敢轉，到這今晡日咧佢毋敢轉啊，佢毋敢轉，轉佢个地方个啲啦。佢講，講，講你恁大恁無笑容个嘛。為了該兩念東西啊，該兩念東西無兩句法啊，無兩句法啊。你今晡日你看阿爸啊，看阿爸毋起啊，个爸對啊。該野山狗啊啦，野山狗會跳衝衝門了啊。毋係跳過去啊，跳跌落野山狗肚啊，攏攏了跳過。跳跳跳了，爬上在瓦上啊，往擺个吂有跳。哦，死佢轉啊，叫阿沙來無來管。佢爸敢聽識啊，佢來生，𠊎無來管你啥念个。𠊎阿叔連姐姐，阿叔話，阿叔話，順利話，淡巴拉話，陳雲輝話，𠊎全有鐳𠊎做屋分佢殺忒，𠊎做屋分佢殺忒，見到殺。因為順利你都叫無有出路啦。見到啥朋友先去，先去見到啥食酒咧，食食食食食食，殺啊！兩殺頭那骨咁吹到嗶嗶呢，該愛顧了哇，愛顧了往擺，做做哇，講有飲有無有，講做大頭路了哇。做大頭路了，該順利，順利開bengkel，二加二个bengkel，係阿叔佢開，佢開賣這兜熟馬，賣兩個熟馬，過了Palembang、Bitung三四番，還有這兜原子杯七八隻，這兜換開厝，該有啊paralon去做个。該屋啊，3 meter半，15 meter長，用尖个去摎該katong老闆樣，你知katong老闆啊講，該最尾咧，最脣到1 meter啊，1 meter做一隻水間樣啊，佢用尖个去啊，kerucut到segitiga樣啊，kerucut樣出啊，像katong老闆樣啊。佢个愛顧食酒啊，食酒，食了，做做順利个啊，愛顧拗到啊，拗到，阿松去救，但手機三儕共下相打，毋知打邊隻好啊，相隨嗶啵咧，嗶啵咧，該頭那古老个風車力樣啊，打來打去啊，毋知對麼儕對麼儕，佢毋知啊。該朋友佢毋知哪儕，pokoknya相三儕咧無人救，不過三儕相打樣啊。Biasa kan兩儕人相打，兩儕人相打，一儕人救。佢三儕落去个相打，打錢啊，無个wasit啊。做做wasit啊，wasit，䀴來䀴去變三儕相打，你笑死。你有影啊，講，你請問阿順，你都有影無？乜HP得手啊？愛顧沙鄉了哇，愛顧有沙鄉了。沙鄉出發了哇。愛顧沙鄉出發，等無家，買幾百多隻，往擺衛生紙。阿松，阿松都，你乜幾百batu akik拿手出來哇？拿手出來講，放你麼儕順利咯啊？放順利，順利juga毋會餓。順利都佢juga燒香了哇，燒香啊，佢順利燒香。毋係先生，佢行山甲來甲去咧，相打打立立了。無輸無贏，結局三儕面臨手啊，無人救。佢三儕做做講好好啊，講好好，講做頭路了哇。啊，順利白啦，那本愛顧搞了哇，意思講到了。愛顧啊，可以甲阿个啥，甲送utang Palembang皮桶个稅了哇，意思utang个工人稅了哇。講來講去，个酒半頓吂食酒啊，三儕相打，个酒很倒空个啦，買鐵門來無哦，買毛fit很倒轉啊。也都你兩，一儕、兩儕、三儕、五儕，佢五儕，𠊎傳出來咧，𠊎做屋分佢，做一間屋分佢五儕係啦。順利、阿松、愛顧、陳雲輝、淡巴拉，𠊎做間屋，做間細pondok仔分佢五儕係。佢五儕啊，做做个嘛。摎陳雲輝个淡巴拉毋係个真好啊。真好，tapi陳雲輝有个恁好，淡巴拉有个恁好。因為淡巴拉佢會載順利入去分陳雲輝了啊。佢知知陳雲輝恁久無食奶了啊。又載人去啊，樣啊，載人去分陳雲輝食下奶了樣啊。恁強啊？恁厲害有啥啊？毋會有个事，有啥恁強哦，厲害哦。到這位置講呢，阿松無理，阿松走到佢驚，佢點本來樣講，佢話佢驚。佢準啊，佢會講準啊，佢無𠊎話，佢驚落你阿沙來無來滾樣啦，佢怕恁樣啊，𠊎無來滾，你沙念樣啊。佢意思講，𠊎來話你無來滾樣啦，講，阿沙𠊎來無來滾樣啊，看阿松恁樣樣形，阿松恁無講無會轉个，只是係。Jadi，佢爸都恁樣去啊。佢爸kan吂開个門。講𠊎無來甲滾你沙念樣，𠊎無來滾你沙念樣。這个對啦，到這下松毋敢轉，毋敢轉，這个運的家私運嘛。今年阿松無轉Lembayan了。阿松嘛本，𠊎笑，毋知幾多年無轉Lembayan咯，阿沙佢一轉。佢一轉啊了，乜定个擔竿啊了，都定个樣个電掃把棍啊。到這下佢敢轉嘛？到佢轉个，特登分佢爸打死來。搭佢斷手斷腳个，分佢爸打斷手斷腳啊！好到這位置个呢，semuanya。